Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, moo muŋ too niŋ kontoŋ kendoo la, ŋa ali bisimila Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadiŋ Malem Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi moo bulu muŋ ye a loŋ ko wo le be dandaraaroo ke kaŋ NPP la West Coast Regional Chairmanoo ti, ye Lamin Jatta. Lamin Jatta aniŋ Lamin Khan, ɲiŋ kendiŋo ɲiŋ a be dandala kaŋ. A ye a fo ko Lamin Jatta, a ye a kata, a ye moo la kodoo joo, i ka a fo muŋ ye ko Kumba Kamara. Ko Kumba Kamara la kodoolu be Lamin Jatta la. Lamin Jatta ye a bula jaŋ, a taata hijoo la, a muruta naŋ. Kumba be bula ŋanoo kaŋ hani saayiŋ, karafaa joolu munnu ye a loŋ ko a be a niŋ Lamin Jatta teema, Lamin maŋ paree ka a joo wo kodoo ɲiŋ na le. Kendiŋo ɲiŋ kontineta, a be saataroo ke kaŋ a ko, Lamin Jatta, a be a fo kaŋ a ye ko, "Please pay Kumba Kamara's money." Wo leŋ Kumba Kamara la kodoo seyindi a la, walla i ye a la kodoo joo. Kendiŋo ɲiŋ be kontine kaŋ ka wo fo Lamin Jatta ye, muŋ mu NPP la West Coast Regional Chairmanoo ti. Kendiŋ kiliŋo a naata kontine, a be diyaamu kaŋ, a ye saataroo ke ka a fo ko, moo muŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Lamin Khan, wo le ka a la nataaloolu taa, a la portaleelu, ka i dundi i la WhatsApp groupoolu kono ka paree ka a niŋ moolu dundi ɲoo to puru i ye a kajafi. I ye a neŋ, i ye kumoolu fo a ye muŋ ye a loŋ ko kuma dimindiŋolu leŋ. A ko a ye wo je, Lamin Khan ye wo le ke ka a dundi NPP la WhatsApp groupoolu to. A naata kontine, a be saataroo ke kaŋ. A ko a be dandaraaroo ke kaŋ Lamin Khan la, a ye a hakiloo tu. Baawo kumoolu kulle dunta a niŋ Lamin Khan teema. Ka a fo a ye ko, a ye kumoolu munnu fo a ye, ko i si kodi barakantaŋo dedaa, i ka a fo muŋ ye ko fake money, ate si wo dedaa, a ye wo kii Lamin Khan ye Germany. I si a je, Lamin Khan si wo dundi kuulu to, munnu ye a loŋ ko wo leŋ kuu tapaleyaa ti. Kendiŋo ɲiŋ be wo fo kaŋ a la diyaamoo. A naata kontine ka a fo Lamin Khan ye ko, niŋ i ye a korosi faŋo Gambia saayiŋ teŋ, kodoolu la munnu ye a loŋ ko wo leŋ kodi barakantaŋolu bee be jaŋ. Munnu joko Lamin Khan, wolu le ye i dundi naŋ jaŋ. Kendiŋo ɲiŋ kontineta, a be wo fo kaŋ Lamin Khan ye. Anduŋ m be diyaamu la, m be a fo la i ye ko, i la audioolu i be m bulu jaŋ ne de, ŋa i maabo. Anduŋ niŋ i maŋ taa niŋ hakiloo la, m be i fintindi la le, moolu ye i lamoyi la. Kendiŋo ɲiŋ, a kontineta a be wo fo kaŋ Lamin Khan ye. A naata saataroo ke ka a fo Lamin Khan ye ko, ate faŋo de, a ye Ala tentu baake, baawo bii niŋ Ala ye a ke, a la wuluulaalu beleta, a si tiketoo saŋ noo le, a ye naa Gambia, a ye naa duwaa labaŋo ke a la wuluulaalu ye, janniŋ i be i baadee la. Bari Lamin Khan, a be nuŋ, ate be Tubaabuduu le, a faamaa fanaŋ be Tubaabuduu. Lamin Khan be Germany, a faamaa be France. Bari kabiriŋ a faamaa miŋ jiyee dooyaata, Lamin Khan maŋ a kata noo puru ka a samba naŋ, ka a furee samba naŋ Gambia puru i ye a baadee, fo mu a la baadiŋolu, wolu le buloo laa ɲoo kaŋ ka a furee samba naŋ. A ko a be wo fo la Lamin Khan ye ko, Lamin Khan mu moo le ti muŋ ye a loŋ ko a maŋ soofaa, anduŋ a mu moo le ti muŋ ye a loŋ ko ate te i dankulaa la. Bari niŋ a maŋ hakiloo tu, a be a tenkereŋ duniyaa bee ɲaa koto. Kendiŋo ɲiŋ kontineta ka wo fo. M be naa ŋa kibaaroo siindi ali la. Bari janniŋ m be futa la, m be a fo la ali ye ko ali ye kontine ka subscribe Kibaaroo Network. Ka a fo ali ye ko ali abaraka baake, ali la fidélité. Ka tara m fee, ka n lamoyi n na kibaaroo la munnu ye a loŋ ko n ka wolu le dii ali la. Ali niŋ ali baadiŋ Malem Pa Manneh, thank you for watching. Ite Adama Barrow, i la moolu be fitinoo meŋ wulindi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Billahi, wallahi, tallahi, nallahi, m be kali la kali saba la. NPP-nkoolu aniŋ NPP la poliisoolu mennu ye a loŋ ko i be salaa domoo la NPP nooma. I be fitinoo meŋ wulindi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a be koppi la i kuŋo la kaŋ de. I ko fitinoo niŋ a be sii noo la, kana a wulindi. Mandinkoolu meeta wo fo la le de. Fitinoo niŋ a be sii noo la, kana a wulindi. A bula a ye sii noo. Niŋ i maŋ fitinoo maakoyi noo a la siinoo ye lafaa, kana a wulindi siinoo la. NPP, ali be fitina wulindoo le la ɲiŋ bankoo kaŋ de. Ɲiŋ bankoo maŋ ke ali baaɲoolu taa ti. Ɲiŋ bankoo maŋ ke ali faaɲoolu taa ti. Ali baaɲoolu maŋ ɲiŋ bankoo, i maŋ sumunaa jii fii ɲiŋ bankoo kaŋ a ye faliŋ. Hani, Ala le moolu bee daa ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari NPP, alitolu ye a muta ɲiŋ bankoo, alitolu baaɲoolu niŋ ali faaɲoolu la sumunaa jiyo, wo le ɲiŋ, m be wo le fo la ali ye. Because ali maŋ kuluu, ali maŋ respectoo soto, ali maŋ buuɲaa soto. Nte ŋa a fo ali ye naŋ ko, ali la NPP-nkoolu, feŋ wo feŋ be diaspora, niŋ i lafita nte call la, n na number fele, nte la number is open for everybody. More than 7 years m be number use kaŋ. N ka ali a fo, ali ko nte la number, ali be wo block la le. Wo diŋo maŋ ke alitolu ti, alitolu baaɲoolu maŋ wo faanoo siti meŋ be nte la number block noo la. NPP-nkoolu. Alitolu baaɲolu maŋ wo faanoo siti, ali faaɲolu maŋ wo kurutoo duŋ. Mennu ka a fo, m be wolu le la de, a maŋ ke ka bee de. Mennu ka a fo, m be wolu le la. Anduŋ mennu be fitinoo wulindi kaŋ bankoo kaŋ, m be wolu le la de. Mennu maŋ taa wulindi kaŋ, m maŋ wolu fo de. A maŋ ke ko NPP bee mu moo kuruŋo ti. NPP bee maŋ ke moo kuruŋo. Moo kendoolu be i kono le, mennu ye a loŋ ko ɲiŋ bankoo la saamoo i be lafiriŋ wo la. Bari moo kuruŋolu mennu be fitina wulindoo la, n na ɲiŋ kumakaŋo n ka a dii wolu le la. Lamin Kan, Lamin Kan meŋ ye a loŋ ko, a la wo buloolu mennu ye a loŋ ko i be jamfariŋ ɲoo. Moo kuruŋolu mennu be fitina wulindoo la, n na ɲiŋ kumakaŋo n ka a dii wolu le la. Fo ali ye a miira ko ntolu la nataaloo siyaa, wo le be ntolu deyindi la, wo maŋ ntolu deyindi. Nte la nataaloo, nte ka lafi le faŋ NPP, ali ye n na nataaloo siyaa puru Gambiyankoolu ye n loŋ. Baawo nte bata kunjuroo be saarindiŋ Gambiya le. Nte bata kunjuroo be saarindiŋ Badibu le. Nte mu Gambiya diŋo ti, nte mu Badibu diŋo ti, nte mu Kombo diŋo ti. Bari alitolu, foreigner diŋolu le mu alitolu ti. Alitolu baaɲolu la cosaanoo faŋ ali maŋ wo loŋ, ali faaɲolu la cosaanoo faŋ ali maŋ wo loŋ. Yoo, ali a fo ali la Lamin Kan ye, fo Lamin Kan, Lamin Kan meŋ ye a loŋ ko, a la wo buloolu mennu ye a loŋ ko i be jamfariŋ ɲoo ti. Ali a fo a ye, a be a la haasidiyaa politikoo meŋ na, a ye i foɲo a la. Ate mu opposition ti, nte mu opposition, bari ate ka a ka nte le kele. Anduŋ ate faŋ ka finti jaŋ ne ka audio bondi, ka Adama Barrow kajafi, ka NPP kajafi. So, ali a fo a ye ko, a ka a ka nte la nataaloo meŋ siyaa. Niŋ ŋa Lamin Kan, Lamin Kan, niŋ ŋa i la nataaloo siyaa dati social media kono, i nanata diyaamu la social media kono. I ye a loŋ Gambiyankoolu maŋ a loŋ ko i buloo lanjuurita le. I ye a loŋ Gambiyankoolu maŋ wo loŋ. Gambiyankoolu maŋ a loŋ ko i buloo lanjuurita le. I ye a loŋ Gambiyankoolu maŋ wo loŋ. Mennu ye wo loŋ kiliŋ kiliŋ. I buloolu jamfata ɲoo ti le. Bari niŋ ŋa i la nataaloolu janjandi, NPP-nkoolu bee bo la itolu de. Lamin Kan, kunuŋ n ɲaa be i la le. I ko ka nte la nataaloo siyaa m bemba Dramé la groupoo kono. I ye Batara audio laa a kaŋ, i kana a siyaa. Ɲiŋ audio ali a samba Lamin Kan na groupoo kono, nte maŋ tara groupoo. Bari moo wo moo si a samba noo jee, ali a samba jee. Ali a fo Lamin Kan ye ko, Lamin Kan, niŋ ŋa i la nataaloolu start la janjanna social media kono, billahi wallahi, ŋa a miira i baadiŋolu le faŋo be n kumandi la, i ye diyaamu n ye. Lamin Kan, i la sister fele Switzerland bankoo kaŋ jaŋ, n tambita. Lamin Kan, nte niŋ i maŋ kiliyaa. Bari ŋa ɲiŋ audio kiliŋ bula naŋ, audio kiliŋ be wo le bula la, anduŋ ɲiŋ audio i be a moyi la le. Lamin Kan, nte be temboo meŋ to jaŋ, m be Italy bankoo kaŋ. Ala maa, Ala ye a jamfa n na wuluulaa la. Nte baa niŋ faa be Gambia. Niŋ nte baa niŋ faa bii, Ala la kumandoo futata i ma, i te i baadee la nte kooma. M be tikeeroo kuntu la, ŋa taa ŋa futa i ma. N ɲanta n na duwaa meŋ ke la, ŋa a ke. Bari ite be Jaaman jaŋ ne, i faamaa be France le, i faamaa banta France jaŋ. Ala maa, Ala ye neemoo niŋ kafaroo ke a ye. Ala la kumandoo futata i faamaa ma jaŋ. Fo baadiŋolu le buloo kafu ɲoo ma, i ye i faamaa sika jaŋ. 1 month i faamaa, a niŋ i booriŋo be France jaŋ. I baadiŋolu, wolu le ye a sika, i ye a samba Afrika, i taata a baadee, ite be Jaaman niŋ France teemoo, i maŋ futa noo i faamaa. Lamin Kan, nte ŋa duwaa soto baake ite ti. Lamin Kan, ite bota jaŋ ne, i taata Gambia, i la holiday kono. Credit ko, nte le ka credit ko send i ye. Tooɲaa fo faniyaa, moolu be keeriŋ i la groupoo kono, mennu ye a seedeyaa. Lamin Kan, ite te kuma fo noo la nte ma. Ite la holiday bee, i ye a bee ke Gambia le, i ye a baŋ. Nte le ka credit ko ke i ye. Credit ko 400 dalasi le mu, 200 dalasi le mu. Ite fuwaara diŋ, nte niŋ i maŋ kiliyaa. Lamin Kan, ite ye nte kumandi i ko, niŋ i ye businessoo ke, false money, n ka la a ke envelope kono, n ka la a ke i ye naŋ, i be a dookuŋ na Gambia. N ko i ye ko nte be n na dookuwo la, nte be kalifaa dookuwo la, nte maŋ ke diŋ kuruŋ ti. Lamin Kan, alitolu be baluu kaŋ meŋ na tubaabu duŋ, nte Ala maa Ala ye n tanka ŋa baluu wo la. Komi ɲiŋ drogue waafoo niŋ ɲiŋ tapaleyaa kuwolu, Ala maa Ala ye n tanka wo la. Nte maŋ wo loŋ. Lamin Kan, alitolu be baluu kaŋ meŋ na, alitolu be baluu kaŋ meŋ na tubaabu duŋ, drogue waafoo niŋ ɲiŋ tapaleyaa kuwolu, nte maŋ wo loŋ. Nte ŋa dookuwo loŋ, dookuwo ŋa wo le loŋ. Niŋ karoo faata i ye n joo. Alitolu be baluu kaŋ meŋ na, ɲiŋ tapaleyaalu niŋ ɲiŋ drogue waafoolu de, nte maŋ wo loŋ. Anduŋ i la audiolu be n bulu de, audiolu mennu ye a loŋ ko i ka, nte buka audio delete. Anduŋ i la audiolu be n bulu jaŋ ne, i ye bo baaneŋ de. I ye mobile fula ɲawta, i ye baamaalu ke jee, i ye baamaalu ke jee, i ka a fo n ye i ye bo ɲiŋ baaneŋ ne. I maŋ bo ɲiŋ baaneŋ. A audio, Lamin Kan, m be i expose la le de. M be i expose la, moolu mennu maŋ i loŋ, i be i loŋ na le. Dukare Jenke ɲe, ite mu opposition le, ite ka DOI le faasaa, nte ka UDP le faasaa. But why ite ko ka nte kele? Why ite ko ka nte kele, i ko ka nte le nata? N ko, i ɲaa tiliŋ Adama Barrow la. Meŋ ye a loŋ ko, i ye Barrow Youth National Development, ite le ye a group create, m bee le taata jee, i ye i bayi a kono. So, teyi i niŋ wolu ye keloo ke, i niŋ wolu ye defante, i niŋ nte maŋ tara defante, nte mu UDP 100% ne. Nte ka UDP le faasaa. Ite be sawuŋ sawuŋ na ko Caka musoo, i ko i be doyi le, i bota doyi, i taata NPP, i bota NPP, i ko i taata UDP, i bota UDP, i ko i muruta NPP. I bota NPP koteke, saayiŋ i ko doyi. I bota wo to koteke, i ko independent. I ko i ka Mustapha le endorse, i bota wo to i taata i ko Amadou Jite. Lamin Kane, nte niŋ i maŋ kiliyaa, nte I have choice. Choice be nte la le. Nte ŋa duwaa soto le. Ite faa faata German, i faa faata France le, i maŋ loo a kunto fo i ye a baa de. I bota jaŋ ne i taata Afrika, i la crédit ko nte le be looriŋ a la. Tooɲaa fo faniyaa, a bee short screen olu fee m bulu jaŋ. Niŋ ŋa crédit ko ke waati wo waati, n ka short screen in case. A bee fele m bulu jaŋ. Finti i ye a fo tooɲaa nte wo kuma kaŋo ti. Lafita i ye finti i ye a fo tooɲaa nte, ŋa proof-olu bondi. Dankatoo diŋ. Lamin Kane, nte niŋ i maŋ kiliyaa. Nte politikoo, nte ŋa choice le soto politikoo kono. Politikoo, nte ŋa choice le soto politikoo kono. I la wo baatara audio meŋ i ka a niŋ nte la nataaloo siyaa. Lamin Kane, a ke Ala ye bii, m be temboo meŋ to, ite le faamaa, a be tooɲaa dinkira. Niŋ fanoo keta, ka ali salijee muta, i ye sali, i ye arakaŋ fula sali ka duwaa a ye. Wo le kummaata. Lamin Kane, i la sister fele jaŋ, Switzerland jaŋ. I la sister, a fele Switzerland, a maŋ kendeyaa baake. I know him. N na a fele, baana foota a ye n tara jee, n na ɲiŋ taamoo, n ka bo naŋ taamoo la. Ŋa wo le tandi naŋ, a ko n ye ko Lamin Kane, n na sister le mu ɲiŋ ti. But komi musoo le, n maŋ lafi ka duŋ a la kuwolu bee kono. But ite faŋo, i ye a loŋ i buloolu maŋ kaati. I buloolu jamfata ɲoo ti le. So, jenke n ye Lamin Kane. Jenke n ye, nte niŋ i maŋ tara politiki kono, niŋ i maŋ tara agenda kiliŋ. You are opposition, nte mu opposition le ti. Ite mu opposition, nte mu opposition le ti. But why i ka tara nte fight kaŋ? N ko, nte ŋa darajoo meŋ soto, Ala le ye a ke n ye. Ala le ye a ke n ye. Lamin Kane, ite ye i faŋ tiɲaa le. Ite ye i faŋ tiɲaa le. Ɲiŋ audio niŋ ali si a futandi noo Lamin Kane na group-o kono, ali a fo a ye ko, ŋa daasaamoo le dii a la. Niŋ a maŋ fata n ma, niŋ a maŋ fata n ma. Lamin Kane, jenke n ye, nte niŋ i maŋ tara politiki kono. Nte biriŋ nte bota i la group-o kono, nte daa te i la kuu to, m buka i la karafaŋo maa, m buka i la audio lamoyi. Bari i be n na nataaloo siyaa kaŋ, m be Bemba Drammeh la group-o meŋ kono. N ɲaa le be i la. Ŋa a bee short screen la, a be m bulu pour evidence. Niŋ i ko i be i daa jaa la. Baawo ite wuliyaa fo wo le mu i jikoo ti. Lamin Kane, i na maŋ tooɲaa fo i daa. Lamin Kane, nte ŋa Ala tentu le. Ite bota jaŋ ne, i taata Gambia. I la crédit ko, nte le be looriŋ i la crédit ko la. Moolu be i la group-o kono mennu ye wo kuwo seedeyaa. Moolu be ɲiŋ group-o kono mennu ye wo kuwo seedeyaa. I la holiday, nte le ka crédit ko see. Afrikanoolu be Afrika, i ka crédit ko see faŋ, ite bota jaŋ, i taata Afrika, i buka crédit ko saŋ noo, pour ka duŋ internet, i ka nte le call. Crédit ko 400 le, 200 n ka meŋ kii. Ite moo fuuriŋ, moo barakantaŋ, moo halakiriŋ. Ite bulu lafaɲiriŋ. Mata i nuŋ baara baake, n ka Mata i nuŋ baara baake. Mata a diminta de. A diminta baake. Ite ye moo taa dookuwo la. A be naa, a be wo dulaa fita kaŋ. Tili 30, tili 31. Wo le mu karoo ti. Wo sii dulaa wooro, kari wooro, a maŋ a la joo soto. Ite naata Meeka, i ko i bota naŋ Meeka koteke, a ye i ɲininkaa i la joo la, i ka a fo a ye ko n taata niŋ Meeka le fo i maŋ i joo baŋ. I ka naa direct koteke moo doo yaa, a taata wo fanaŋ yaa, wo fanaŋ ka direct koteke. N ko, ali silaŋ Ala ɲaa, NPP ɲaatonkoolu. Especially Lamin Jatta, I just want to focus on you because ite le ŋa a ke. Lamin Jatta, i niŋ i la tiimoo moolu, ali silaŋ Ala ɲaa, ali silaŋ kiilaa ɲaa. Ali musundiŋo la kodoo dii a la. Ɲiŋ haraamuyaata le, ate la dimbaa le be baluwo kono, ate niŋ a la dimbaa le be tooroo kono. A ye a semboo le dii ali la ka taa ka dookuwo ke ali ye. Lamin Jatta, ali silaŋ Ala ɲaa. NPP nkoolu, ɲaatonkoolu mennu be ɲiŋ forumoo kono, ali taa musundiŋo la kodoo joo, ali ye interesoo laa a kaŋ. Ali ye musundiŋo jusoo sonoyandi, ali ye a jusoo, ali ye a hakke daani fanaŋ. Mata ɲiŋ diminta de. Moo meŋ ye a loŋ ko tili 30 niŋ feŋ a ye wo dookuu, wo siidulaa wooro, tili 31 a siidulaa wooro. Kari wooro, a be dookuwo ke kaŋ wo dulaa ɲiŋ to. Muŋ ne dalasoo 2500, wo mu feŋ ne ti baŋ? Jumaa le be wo taa la bii fitiri dulaa to? Bari niŋ i ye a je ɲiŋ musoo ye ɲiŋ taa, n ko bataa le mu. Hey, ntelu, we don't look at people's eyes. Ntelu silanta Ala le ɲaa, n silanta kiilaa ɲaa. Bari nte la domoroo te moo buloo kono, moo buka nte balundi, moo buka n feetoo fata. Bari ŋa ɲoo yaamari tooɲaa la. NPP, ali ŋa ɲoo yaamari tooɲaa la, aduŋ ali la ɲiŋ ɲaatonkoolu mennu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ kuu siifaa ke, muŋ ne ka a ke n ntelu diyaamu la, ali bee ka tara ɲiŋ forumoo kono, i te moo je la i ye funti meŋ be tooɲaa fo la, bari ka ɲoo fali kulu tentu doroŋ, ka tara ɲoo fali kulu tentu la. Ali ɲanta ɲiŋ ne bula la, ɲiŋ ne fele parti ɲiŋ faa kaŋ. Because muŋ ne mu, hadamadiŋo na mistake-o, niŋ i maŋ a fo a ye, a te a loŋ na. Ɲiŋ diminta le fanaŋ de. Fentaŋo meŋ be ko ɲiŋ Kumba Kamara. Fentaŋo ne mu ɲiŋ Kumba Kamara ti. Niŋ i ye a je a wakilita, muŋ ne ye a wakilindi, komi ko a be a la dimbaalu balundi le ɲaadii. With this small money. Ali maŋ bala fo a ye hani ka a ke a ye dalasoo 3500 ti. Ali maŋ a ke a ye 4000 ti. Bari fo 2500. Wo 2500 fanaŋ koteke kari 6, musunteŋo maŋ a la kodoo soto ali buloo kono. Ite ŋa a miira Président Barrow ɲanta ɲiŋ kumakaŋo moyi la le de. A ɲanta ɲiŋ moyi la le de. Barrow niŋ a la moolu, First Lady, tuloo niŋ maanoo niŋ jaboolu niŋ feŋolu bee cika, i ye taa i ye a dii Kumba Kamara la, ali ye a la kodoo bee cika, ali ye a konti, ali ye a dii a la. Because ɲiŋ mu maloo le ti. Lamin Jatta ye maloo le laa moolu kaŋ koteke. A nooda maloo le mu ɲiŋ ti. Lamin Jatta, ɲiŋ mu maloo baa le ti. I te wo faŋo ye fo ɲiŋ kono ko miŋ ti wo to le mu Brikama biroo. So sad. Niŋ i ye a fo jaŋ ko a ye a koŋ ne, a maŋ lafi a la le. But why? Nte mu musilimoo ti, ite mu musilimoo ti. I tuloo be a la meŋ be ke kaŋ. Aniŋ i tuloo be a la, i faŋo ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ beteyaa. Moo meŋ diŋ be ɲiŋ forumoo kono, a bee ye a loŋ. A be diyaamulaalu siyaata jaŋ. Niŋ i funtita naŋ i ye naa, i ye falikulu tendiroo ke. I ye Président Barrow la biography fo, i ye fenkoo fo. Bari ɲiŋ kuu siifaalu, i te i neŋ kaloolu moyi la, i be diyaamulaa la. I neŋolu bee be sorondiŋ tak. Because muŋ ne mu, niŋ ŋa a fo doroŋ m be NPP le sabotage kaŋ. It's not like i be NPP sabotage kaŋ. You saying the truth. Tooɲaa, i la laakiroo, i la dunaa. It's more important. Moolu be tuluŋ na ɲoo la, fentaŋo niŋ boyi, ite ye kodoo soto, ite ye buŋolu loo, i ye koridaalu soto, i be bula la motoolu kono. Fentaŋo be a la baluuɲaa ɲiniŋ kaŋ, i be tuluŋ na wo la. Ite ko Ala sigi naa kayiroo daa ate ti fanaŋ. Ala te kayiroo daa la ali ye. Ali balafaa fentaŋolu ye, ali fentaŋolu la hakkoo dii i la. Ali fentaŋolu la hakkoo dii i la. Ali yamfa fentaŋolu ma, ali kana i toora. Moo ye dookuwo ke kari 6, a be wo bataa kono. A la dimbaayaa be wo bataa kono. Bii musoo felente a be yaamu yaamu la, Kumba felente, Kumba Kamara fele a be yaamu yaamu la, a be a la kodoo faŋo soto la ɲaamiŋ. Ali ɲiŋ kodoo, 2 weeks ŋa wo le dii ali la, ali ɲiŋ kodoo bondi, ali ye musoo la kodoo bondi, ali ye a dii a la. First Lady, m be i daani la, maanoo niŋ tuloo niŋ sukuroo niŋ jaboo bee cika, i ye taa i ye i juruma ɲiŋ musoo ye. Fentaŋo le mu ɲiŋ ti. This is so sad. Ala be i joo la i la baraajoo la. Ala si baraajoo yele i ye. Ala si a ke i ɲaato taa ti. Bari Lamin Jatta ɲolu ye ɲaajiyo le duwaa la, aduŋ wo ɲaajiyo bii NPP le ɲanta ka wo ɲaajiyo fita a la. Ali musoo la feŋ naa kodoo dii a la, ali a la taroo dii a la, a maŋ ali daani, a maŋ a fo ali ye n soŋ. Ali ali tuloo loo, naafikoo, a ko Lamin Jatta, ate ka wo le address. Lamin Jatta, a ko ate ka wo le address. Lamin Jatta fisaa baata Lamin Kante. Lamin Jatta be NPP le kono, a be NPP le faasaa kaŋ, a ka a la naafuloo dundi NPP. Fo NPP ye a samba Maka. Bari Lamin Kante be meŋ be la, a be naafikiyaa la de. Naafikiyaa be wo le la. Lamin Kante be diyaamoo meŋ na Lamin Jatta kaŋ teŋ, naafikiyaa be wo le la. A be naafikiyaa la de. Lamin Jatta ye meŋ noo NPP, ite baraka diŋo te wo noo la Gambia bankoo kaŋ. Ite ye muŋ ne noo? Niŋ a maŋ ke wuliyaa fo ti, aniŋ kalabanteyaa, aniŋ tapaleyaa. Lamin Kante ye muŋ ne noo? Wuliyaa fo niŋ kalabanteyaa niŋ tapaleyaa. Baa fula moolu, m be driving ne la, m be n kata jaŋ ne, i be wuliyaa daŋo le, i maŋ tara feŋ na, niŋ a maŋ ke drogue waa fo ti. Gambiyankoolu maŋ a loŋ. Bari ntolu ŋa ɲoo loŋ ne. Lamin Kante, i niŋ moolu le be ɲoo kaŋ. Nte niŋ moolu le be ɲoo kaŋ. Moolu ɲiniŋ ka n na baŋ. Sanji jelu n niŋ moo nama laa buŋ kiliŋ kono, n niŋ moo nama n deŋ buŋo la. N be n na dookuwo la. Ite ye nte kumandi jaŋ ne ko nte niŋ ite business o ka ɲiŋ false money, n ka a ke envelope kono, n ka a send ite ye. N ko i ye a miira ite i be kendeyaariŋ. Fo ite lafita nte ŋa n faŋ soro. Nte ŋa false money, ŋa wo le lipa envelope kono jaŋ, ŋa taa loo posta pee. N ko n ka wo send ite la address o la, wo ye naa ite ka n jaama. Do you think me I'm stupid? Lamin Kante, a ite ka baluu teŋ ne. I ye a je ɲiŋ false money meŋ bee be Gambia bankoo kaŋ, Lamin Kante, alitolu le be ɲiŋ kuwo kooma. Alitolu le be ɲiŋ kuwo kooma. Niŋ i maŋ i keku, n be audio ɲiŋ, n be release la le. Audio ɲiŋ, a kumoo meeta ɲaa wo ɲaa, m be audio ɲiŋ ne tuli silaamoolu ye diyaamu kaŋo moyi. Billahi, wallahi, tallahi. Lamin Kan, you have to be careful nte la karoo la. Jenke ɲe. Nte niŋ ite bee mu opposition le ti. Bari i ka muŋ ne bula nte nooma? I ka a fo moolu ye faŋ, i be bitiriŋ nte la groupe kono. Nte la groupe kono, i be wuliyaa la, nte la groupe kono, i maŋ tara wo to. Niŋ n ko, niŋ i be jee faŋ, tara jee, wo nte problème ti, n lafita n ka feŋ wo feŋ fo i ka a moyi. I ye a loŋ ko nte mu diŋ kendoo le ti, banku diŋ kendoo le mu nte ti. Bari alitolu banku diŋ kuruŋolu mennu ye a loŋ ko, ali ka tara bitiriŋ groupe kono, ali buka handiya. Naafikoo, i jiibee, i be NPP nkoolu dammaa dundi la jee. Naafiki. M bee le ye a moyi, m baadiŋolu. Kuwolu be intensify ne NPP. Wala kuwolu munnu ye a loŋ, i ye a loŋ Gambia, m be ali bala labaŋ ɲaamiŋ na, tapalee moolu bee, i bee be kiliŋ kiliŋ finti la le. Moolu be tara ka tapalee moolu ke kiliŋ kiliŋ tenkereŋ. Ɲiŋ te baayi la de, tapalee moolu bee le be finti la. I ko, tooɲaa a foo maŋ diyaa. Janniŋ moolu ka i la tooɲaa foo loŋ, janniŋ i ka dala a la, i si i bula moo kuruŋo kono, i si i bula moo kulubaloo kono, i si i bula moo warariŋo kono, i si i bula kuu jamaa kono. Bari niŋ boroo meeta doroŋ, moolu si naa suuteeroo ke. M be ɲoo suutee la le, aniŋ ɲoo suutee be ke kaŋ. Bari fo ɲiŋ ye ke puru bankoo ye loo bulu kendoo kaŋ. Niŋ ɲiŋ maŋ ke, bankoo te loo noo la bulu kendoo kaŋ. M be finti la le ŋa moolu tenkereŋ munnu ye a loŋ ko wolu le ka tara jaŋ ka tilimbaliyaa ke Gambia diŋolu la, ka i toolu tiɲaa, ka i la naafuloolu taa, ka kuwolu ke munnu ye a loŋ ko a be Gambia toora la le, be pare ka i faŋ ke moolu ye moo kendoolu ti. Nte problème be muŋ ti, wo lemu fuwaaroolu munnu ye a loŋ ko i ka i use, i ka fuwaaroo la feŋolu taa ka i tiɲaa, ka fuwaaroolu taa ka i use, ka i faŋ develop wo kono, ka fuwaaroolu taa ka i use, ka i faŋ ke moolu ye politique moo baalu ti. Fuwaaroolu bika loo i ka tara bori la i nooma, Bemba Dramé wolu hayi na. Moo siifaa kiliŋo le mu i bee ti. Bari m be a fo la ali ye ko, m be loo la jaŋ ne ka ali la kuruyaalu bee fintindi. Anduŋ ŋa wo taa wo taa la, anduŋ m be a fulfill la, m be ali tentu la, m be ali jayi la lamoyi kuu ɲeemaa la, ali niŋ ali baadiŋ Malem Pa Manneh.